Haleluya, haleluya. Imbuto ni ijambo ry'Imana, umuvye nawe ni Kristo. Umwemera wese azoramba myaka yose. Haleluya. Bakristo mwese, umuryango w'Imana, nk'uko nabivuze mu ntango z'inkuka y'imisa, kuva ku munsi wa gatatu w'iminyota turi rero muri ca gihe ceranda c'iminsi 40 bita ikarema. Igihe c'ikarema ni igihe cibutsa rwa rugendo Abahebureyi bagira bava mu buja bw'Imisiri bagenda bagana igihugu bari bemerewe n'Imana, igihugu c'isezerano. Ni igihe kandi kitwibutsa uru rugendo rw'iminsi 40 Yezu yamaze ari mu bugaragwa mu gahinga ka Nyaganande, yisonzesha kugira ngo ashobore kunywana by'ukuri na Manase, maze gutyo abangukirwe no kurangura ubutumwa uwo Manase yari yamurungikanye, yari yamutumye. Kuko utari kumwe n'Imana, utanywanye n'Imana, ntashobora kurangura ubutumwa bw'Imana. Muca mwumva rero ko ari igihe gihambaye no kuri twebwe abakristo, kuko kitwibutsa ko tukiri ku rugendo ngaha ku isi. Natwe turi muri urwo rugendo rumeze nk'urugendo rwo mu bugaragwa, mu rugendo rwo mu gahinga ka Nyaganande, aho rero dushobora guhura n'ibitugerageza byinshi n'inyoshambi nyinshi. Kandi rero duhereye ku ijambo ry'Imana duhejeje kumva, muri urwo rugendo rwacu rw'iki gihe, natwe nyene tutanywanye n'Imana rwose, Shetani sekibi iradutsinda, maze ahuko urugendo rwacu rwodushikana mu buhigwe, rugahava ariho rudushikana mu gaheza, ubuhirwe bugahinduka agahinda. Uko niko byagendeye ababyeyi bacu ba mbere mwumvise, Adamu na Eva, twumvise muri iki gisomwa ca mbere badushikirije. Imana yari yabaremeye ubuhirwe. Kuva Imana ibaremye baciye batangura urugendo, kandi rwari urugendo ruzobashikana mu buhirwe busumbirije ubwo muri Edeni, kuko Edeni niyo ku isi. Yari yabaremeye rero ubuhirwe, ibaragiza ijambo iti murubaha iki, mwibange iki na kiriya. Kuko Imana nk'umubyeyi mwiza yama ico itanga impanuro, urubaha iki, uribanga iki, urakora iki n'iki n'iki. Ariko murabizi twama twabizirikanye, aho ukumvira Imana yari ihejeje kubaha ubuzima, yari ihejeje kubahuhiramwo impwemu z'ubuzima. Aho ukumvira iyo Mana yari ihejeje kubaha ubuzima, baha ugutwi sekibi, ubuhirwe buba burabiyatse, baja mu gaheza. Kandi ako gaheza, nk'uko mwabyumvise no mu gisomwa cya kabiri, bagakwegera abantu bose, zina muntu wese. Uko ducumura, twame tumenya yuko turicumurira, n'ibyo tukita mu kaga, mugabo ako kaga kacu karakwegera n'abandi. Iyo utumviye Imana itanga ubuzima, ukumvira Sekibi, urikwegeye, mugabo kandi uri kurakwegera n'abandi. Uyu munsi Imana ihereye ku gisomwa cya mbere no mu Nkuru Nziza, nako uyu munsi Imana ihereye ku gisomwa cya mbere no mu Nkuru Nziza kugira ngo itwereke ko Shetani atanumwe igera umutwe. Ababyeyi bari abantu buntu, Shetani irabagerageza kandi irabatsinda. Mugabo murumvise yuko na Yezu ari umwana w'Imana, iramwigeze Shetani kugira ngo imutsinde, ivuguruze Imana, imuhubishe. Kubona rero ku Muwimana wa mbere, ku munsi w'Umukama wa mbere w'ikarema, Ekereziya yama yitwararitse kudusubiriramwo iryo jambo ry'Imana ryerekeye amageragezwa ya Shetani. Shetani yagerageje ababyeyi ba mbere ikabatsinda, Shetani yigeze na Yezu, ni ukugira ngo twame tugabye natwe abantu mu rugendo turimwo. Ku munsi nk'uyu dukunze kuzirikana no gutangarira ubwenge Yezu yakoresheje kugira ngo atsinde Shetani. Kandi nyene Yezu yarahabereye umugabo. Mugabo hari ijambo rya mbere twibagira, kandi ibisomwa vyeranda birigarukako cane. Mu gisomwa ca mbere mwumvise umuntu kugira ngo abe umuntu nyamuntu, wa wundi ari hejuru y'ibindi biremwa byose, ngo Imana yamuhuhiyemwo impemu zayo z'ubuzima. Nta kindi kiremwa na kimwe muzosanga bavuga iryo jambo ko Imana ihejeye kurema ibyo biremwa, ko yoba yaciye nabyo ibihuhiramwo impemu z'ubuzima. Umuntu gusa niwe batubwira ngo Imana yaciye imuhuhiramwo impemu z'ubuzima, ni ukuvuga yaciye imucira kuri ka gatima kayo, kuri ka gatima kayo. Nico gituma batubwira ko Imana ya umuntu yaremwe asa n'Imana kubera izo mpemu zayo z'ubuzima. Imana niyo buzima, niyo nyene ubuzima, nico gituma yahaye ku muntu ubwo buzima, ni ukuvuga yamuhaye kuri mutima wayo. Mwibuke ko na Yezu azokoresha ico kimenyetso cyo guhuhira impwemu ku batumwa mu kubaha Mutima Mweranda. Rero mu bwuzure bwa kera, icatandukanije umuntu n'ibindi biremwa byose, ikigira agateka k'umuntu umugeranije n'ibindi biremwa, ni ukuba yararonse ku mutima w'Imana. Ikibabaje mugabo, ikibabaje ni uko umuntu yaciye yibagira ubwo bubasha yari yaronse, ako gateka yari yatewe, gushika aho yemera kumvira inzoka aho kugamburukira Imana n'ijambo ryayo. Yariyobewe, yaciye aja mu gaheza, yaciye adukwegera mu gaheza. No muri iyi Nkuru Nziza mwumvise ko bitwararise kutubwira ko Yezu yatanguye urwo rugendo rwo mu bugaragwa ajanywe na Mutima Mweranda. Bavuga ngo Yezu ajanywe na Mutima Mweranda, niko batangura iki gisomwa. Ni hamwe muri Luka Yezu wenyene yivugira ati: "Mutima w'Imana ari kuri jewe." N'icyo gihe rero Yezu yagiye muri ubwo bugaragwa. Rero akabanga ko gutsinda shetani, aha niho nagira ngo nshike. Akabanga ko gutsinda shetani, ububasha dufise bwo gutsinda shetani, si ubwenge busanzwe bwo kuba uri inararibonye, ngo ni uko wabonye ibintu n'ibindi ngo shetani uraza kuyitsinda, canke si uko woba warasomye ijambo ry'Imana ukarimenya ku mutwe ngo ushobore kuca uzurishura shetani. Oya, aho siho hari ububasha bwacu. Uworonderera ububasha bwiwe gutsinda shetani ngo nuko yabonye ibintu n'ibindi, canke ngo nuko yasomye byinshi ngo mu by'Imana, uyo arariye ari bugwe. Yezu nuko yama ari kumwe na Mutima Mweranda, nuko yagumye ari kumwe na Mutima Mweranda, akaguma yumvira uwo mutima w'Imana basangiye, bari basangiye na se. Natwe rero mu nyoshambi zose ducamwo, twame twibuka guca twiyambaza Mutima Mweranda. Nanone niwe Yezu yasize atubwiye ko ari Mutima Mutabazi. Iyo tuba tuza turazirikana, bakubariye Mutima Mutabazi, utabara umuntu ari mu ngwano akeneye urufasha. Yezu rero mu kutubwira ko adusigaranye Mutima Mutabazi, ni uko yabonye yuko adusize mu rugamba, kandi ko muri urwo rugamba twebwe kubw'ubukomezi bwacu tudashobora kurutsinda, kuko Sekibi afise ububasha busumbirije iyo tutiyambaje Mutima Mutabazi w'Imana. Twame rero tubyibuka. Bavukanye, ku munsi nk'uyu, ijambo rya kabiri, iruhande y'ukwama twifashisha twitabaza Mutima Mutabazi, ijambo rya kabiri twozirikana ni iry'uko shetani itaza nk'igisizi imwe giteye ubwoba. Iyo shetani iba iza nka kwa kundi kera tuciga ikatigisimu bacapa ca shetani, ari ikintu kimeze nabi, umuntu abonye n'igicapo byonyene yoca yirukanka, ari umwana akaca yirukanka agahunga. Iyo ca shetani kiba caza kimeze uko nyene, umuntu yociye akimenya yuko ari ca shetani. Mugabo si uko kiza kimeze, ahubwo shetani iza yiyambitse neza nk'iyije kukugirira neza, mu kukumara inyota mu byo wari usanzwe wipfuza. Womengo shetani yamirika iramenya ibyo twebwe twifuza, ibyo ducambirwa, ibyo agatima kacu karebaganira, igahera aho nyene. Kandi ibyo abantu bifuza, ubirabye neza muri rusangi, buri muri izo mpande zitatu mwumvise: mu mpande y'ibyo turya be n'ibindi byose bimara inambu mu buzima bw'aha ku isi, ubuzima bw'umubiri, ubwo n'uruhande rumwe. Uruhande rwa kabiri ni ibyubahiro bitumara inyota mu bwishime bwacu. Usanga mutabizi, umuntu wese yama afise akantu k'ubwishime kadasanzwe, ku buryo n'umuntu naho yoba ameze gute, we wabona umengo nyene sinzi uko ameze, uramutse umubwiye akajambo kamera nk'akamugaya, murajanako, kandi we wabona umengo ni umuntu agayitse, kubera yuko mu mutima wa muntu yama, umuntu wese uko aba ameze kose, n'aho ataco yoba yirengeje, yama afise akantu k'ubwishime, k'ubwibone. Nico gituma shetani rero yama ifatira muri urwo ruhande narwo nyene. Hanyuma urundi ruhande musanzwe muzi ni uruhande rw'ubukuru. Bwo gutwara. Mwumvise yuko ngo yamujanye ku gatumba karekare hamwe nyine abona intara zose, ati: "Rero niwapfuka mukansenga, ndazikugabira. Naramaze kuzigarurira, n'igwanje, ndazikugabira." Ibyo rero bivuga uko kutwereka izo mpande zitatu ishetani ishobora kudufatiramwo. Bivuga ko tutarikanuye, iyo mitego ya shetani dushobora kuyigwamwo tutazi ko ari shetani iriko iratwosha, kuko twumva umengo ije kudufasha ahubwo mu byo twebwe nyene twari dusanzwe twipfuza. Bivuga kandi ko shetani ica mu byo tubayemwo, mu kibano turimwo ca misi yose, mu gihugu turimwo, mu bintu dusanzwe turimwo. Umuntu arashobora rero kubibamwo no kubigumamwo abona ko ari ibintu bisanzwe rwose. Reka twibaze gatonya, tugarutse nyene kuri izi nyosha mbi, kuri aya mageragezwa ya shetani, kugira ngo mubitahure neza. None mu gihe Yezu yari amaze igihe yisonzesheje, kumvira uwukweretse uburyo bwo kuronka umukate si ibintu bisanzwe? Umuntu ashonje ntaba akeneye icyo arya? Shetani rero ifatiye ngaho, umuntu yoja nago akagira ati: "Ahubwo si shetani, n'Imana inyibutse, kuko yabonye yuko nari nshonje." Mugabo urondeye uwo mukate uciye mu mayira ayahe? Mbega ayo mayira uciyemwo ajanye n'indinganizo y'Imana, canke aciye kubiri n'amabwirizwa y'Imana? Ni nk'uko nk'ubu umuntu yogira ati ko ibintu bisigaye bigoye, kandi nyene bisigaye bigoye, naho nonyuruza amatungo ngize Imana nkayaronka, ahari ndabirekuriwe, mbona n'abandi ariko babayeho. Uraheza ukihorosha agatima, nibyo, mugabo uciye kubiri n'ico Imana yategekanije. Muri ibyo byose uriko uratwara, utwaye iby'abandi. Hariho uri kurica, hari abo uri kurica, hari ibyo uriko uratuma bidashobora gukorwa. Mugabo umuntu arashobora kubibamwo kandi akama yaje no gusenga, mbere no gusangira agasangira ata n'umutima usimba, kandi abaye mu bintu atari byo na buke buke. Shetani yaragutwaye, yaramaze kukwigarurira. Burya muze muribuka yuko inyosha mbi igira gatatu ni yuko shetani isaba umuntu ko ayisenga. Ibyo ikugirira byose ku kigeragezo cya mbere n'icya kabiri, ibiri kiragomba kugushikana kuri kiriya cya gatatu ngo pfuka musenge. Iyo rero umaze kuba umuntu asigaye apfukama agasenga shetani, wibera mu kibi, wijandajandira umengo niko bose babayeho, ahubwo utangazwa nuko hariho abashobora kubona yuko utabayeho neza. Iryo jambo tuze turarizirikana rwose. Iyo nyosha mbi ya mbere dushobora kuyigwamwo, tukayibamwo nk'ibisanzwe, naho ariko tumenye naho umuntu yoba akenye, amayira atubahiriza ibwirizwa ry'Imana ntiyigera aba meza. Inyosha mbi ya kabiri, shetani yabariye Yezu ngo yiyerekane ko afise ububasha. Ngo shetani yajanye Yezu ku munara muremure ngo niwikororere hasi, ngo uko hasanzwe havuzwe yuko abamarayika bazoza kugusama. Noneho Yezu ko yari Imana, ntiyarakeneye n'abamarayika baza kumusama, kuko Imana ishobora byose, yari kubishobora. Mugabo murumva yuko yari kuba yerekanye ubwishime, kandi yari kuba agamburukiye Shetani aho kubandanya arangura ubutumwa se yari yamutumye. Shetani imeze nabi. Inyosha mbi ya gatatu yabaye ukumwemerera ubukuru bwo kuganza iyi si, abanje gupfukamira Shetani. Erega n'ubu ngo hariho abantu bumvise ko hari abashobora kubaha ububasha bwo gushikira ubukuru canke bwo kubugumako, naho vyoba ari bica mu nzira yo gukora inabi, nko kwicisha abantu, ngo baravyemera, ngo kugira ngo baronke mwene ubwo bukuru babanje gupfukamira Shetani, kandi bakayibona nk'ibisanzwe. Bavukanyi, izi nyosha mbi za Shetani twumvise uyu munsi nizo rero twama tugavye iminsi yose, haba mu byo twumva mu mitima yacu, agatima karebaganira, canke mu byo abantu bashobora kutwosha mugabo biciye kubiri n'amabwirizwa y'Imana. Shetani irabidutegeramwo, kandi ntituje narwo, naho byosa n'ibituzanira ubuhigwe. Ni bwa buhigwe bw'uruhendo rwa Shetani. Umaze kuyumvira ngo ubugiyemwo, usigara uricuza, kuko bwaguhindukanye agahinda. Abo baba bafise amazinda, ze murazirikana ibyabaye ku babyeyi ba mbere. Shetani imaze kubosha, ikabaryosharyosha ngo muzoca rero mumera nk'Imana, ni ukuvuga muzoca muronga ubuhigwe bwose, bakaja nabwo baciye bisanga bari mu karere na ya Shetani barayibura kugira ngo bapfume bayidogera hoho. Rero naho byoba bisa n'ibidushikana ku buhirwe, ntituje narwo, kuko tumaze kuyumvira, icyo twagira ngo ni ubuhirwe dusanga gihindutse agahinda. Nk'uko rero twabizirikanye, tugomba kuguma dutsinda amashetani yose, harimo nyene n'ayihisha mu bisa n'iby'Imana ariko agomba kuduhubisha. Nidukunde kuza turiyambaza Mutima Mutabazi nka Yezu, kuko ari waduha kumenya gutandukanya neza ibiva ku Mana n'ibiva kuri Sekibi, akongera akaduha n'ubukomezi bwo kubitsinda. Nitwongere kandi tumenye kwama tuza turishimikiza ya mabwirizwa y'Imana n'ijambo ry'Imana ryose. Uko kose tugomba kugira ikintu, uwo duhanuza imbere ya byose ab'Imana, tugire tuti: "Mbega muri ya mabwirizwa 10 ibyo birarekuwe, ibyo birategetswe?" Tubigize gutyo, tuzoba turi mu nzira nziza, kandi urugendo rwacu ruzodushikana heza nyene. Mboneyeho rero kubipfuriza mwese ba Kristu ko iki gihe mwokimara munywanye rwose n'Imana, cubaha kunywana rwose n'Imana, kugira ngo Shetani ntironke aho imenera mu kubata mu kaga, kuko murumva ko mwamutaye mu kaga n'abandi. Imana nibandanye bamperekereza mwese na Mutima wayo Mweranda, mwamana intsinzi kuri Shetani z'ubwoko bwose nka Yezu. Amen.